Hai ripengrang, changsatai rimchaksotai gitaba video-na ripengrang. Da·alba ra·bataienga ian organize ka·enggipa Awe Maslaingga Association. Ia changsatai na·simangna ra·bataienga. Ian entry fees aro prize-rangko namnamemingna iano ra·baenga. Dakemingna ripengrang, ian biapde ong·enga Chigina Lake Bakrapur, PS Dudhnoi, Goalpara, Assam. Dakemingna ian Goalpara, Assamo, ian Bakrapuro ne, ian Dudhnoi, PS de Dudhnoi ga·aka. Dakemingna ian Bakrapur Damrao. Dakemingna ripengrang, ian tarikde ong·enga 4 May 2024. Dakemingna ripengrang, na·simang iachi entry fees-ko niatgenchim ong·ode entry fees-de ian 3000. Dakemingna prize-rangko niatgenchim ong·ode first prize ian lak 8. Ian lak 8-na ian first prize on·enga, ia dal·gipa prize-ko iano dal·bate on·aha. Dakemingna second prize ong·enga ian lak 4, third prize ong·enga lak 2, fourth prize ong·enga lak 1, fifth prize ong·enga lak 1, sixth prize ong·enga lak 1, seven prize ong·enga 50,000, eight prize ong·enga 50,000, nine prize ong·enga 50,000, 10 prize ong·enga 50,000, 11 prize ong·enga 50,000, 12 prize ong·enga 50,000. Iano main prize-rang sak 12-na donga ne ripengrang. Sak 12-na main prize-rang donga. Ian lak 8-oni komigipa ian 12-gipa 50,000. 7-oni 12-gipana 50,000 ripengrang. Dakemingna consolation prize-rangko niatgenchim ong·ode consolation prize-rang 1-oni iachi sak 50-ona 10,000, 10,000 dake iano donso man·aha. 1-oni 50-ona. Dakemingna ripengrang, time de 9 bajioni 1 bajiona. Iano time de 9 bajioni 1 bajiona kanta 4 on·enga. Dakemingna ripengrang, iasan ong·aigija na·simang milsi pe·ako nina re·anggiparangnaba aro milsi pe·giparangnaba iano lucky draw donga. Na·simang an·tangtangni lucky-ko nina man·gen, an·tangtangni rasongko nina man·gen. Ian rupees 100. Dakeming iachi first prize de ian TVS Ntorq. Dakemingna second prize 40,000, third prize 20,000, fourth prize 10,000. Dake ripengrang, ian organize ka·enggipade da·sio agangimin gita Awe Maslaingga Association. Aro iachi na·simang call ka·na gita ba contact ka·na gita iano number ge·gniko on·aha, number ong·aha 9366573526. Aro changsatai aganetaienga 9366573526. Dakeming ge·gipin number-ko aganetaienga ino 9863128009. Aro changsatai aganetaienga 9863128009. Ia number-rango na·simang contact ka·na ba maikoba tale ra·na gita man·gen ripengrang. Dakemingna ripengrang, anga da·o ja·mano na·simangna iachi lake-rangko anga mesokatgen, ramarangkoba mesokatgen, na·simang jajrengna gita nangjoa, niksona gita man·aigen. Anga changsa na·simangna lake-ko, Chigina Lake-ko anga mesokatgen, ramarangkoba mesokatgen ne ripengrang. Dakemingna re·baenggipa video-o na·simang na·tok watani video-rangkoba somai sokjokode na·simang niksona gita man·aigen. Na·tok watani video iachi lake-rangko aro ramarangko chu·gimikkon anga na·simangna mesokatgen ripengrang. Indake da·o changgipino gipin video-ko niksona man·a gita ripengrang, na·simangoni saobarang subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·bo, like, share ka·bo, comment ka·bo. Dakemingna re·baenggipa video-rango gipin video-rangko niangskana, indake nisoenggipa sakantiko mitelbea, mitela.